Haimena ze hegî mâ yi zai haimena ze kelum de lei. I Awang Riamme ne namai hechitkeu hezie 4 tingkum 2023, hemamai hegî kedeirei nsa zieme kuâ gene paulia gai dai ra de lei. Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne Assam ge government gu metabam kanrobe ge tâtew ra hangge kelâng lume Grade 3 benai Grade 4 me je nzenai hechitkeu hezie 3 ntak mai ge appointment letter 514 peipat kaibe tâtew gai de lei. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne nzenai ntak mai ge Assam ge government gu metabam kanrobe ge tâtew ra hangge kelâng lume Grade 3 benai Grade 4 gu appointment letter peipat kai lube chang ge sa ze, tettibe tingkum kum 2021 kum ge Assam gu government ne Assam ge bamme hangge metabam kanrobe government gu lak kat pei ra hangge hat kai lube ze tewpui zi gu de lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu government ne tettibe tingkum kum 2021 kum ge Assam ge bamme hangge government gu metabam kanrobe lak kat pei ra hangge hat kai lube gene chuna 88,000, 88,000 peichang de lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu government ne Assam ge bamme hangge government gu metabam kanrobe lak kat pei ra hangge hat kai lube luigum ze henai kum tingkum kum 2023 loi mak ge tewpui ra hangge tew gu lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister ne nzenai ntak mai ge sa ze, Assam ge bamme hangge government gu metabam kanrobe pelang kecham chambe namai keu hechitkeu ge mak zaina pe kedaibe hebaikeu railangbe hechai kakge 20,000 makna 22,000 advertise tew dai gu lei ze du kacheu de lei. Zaine Assam Bajali District ge kechak rangkâng lutewbe lam gene police officerme ramme je nîmnibe lam ge du Assam gu Chief Minister ne sa ze penui je mpat mak gu lei ze kacheu de lei, kesabe penui tâtew lui ze pei gu lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister ne sa ze government gu metâtewme du, officerme ramme du, police ge bamme du, armyme ne du penui tâtew i mak lei dizaina penui je du nîm gu lei ze kacheu de lei. Zai policeme ruage du CIDme ne penui tâtew i mak lei dizaina policeme ne du CIDme ramme je du nîm gu zaine CIDme ne CID kerai ze du nîm gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkime kakge kakleube kakevuakbe kedibe patbe lam gene chuna Manipur ngkime kiebe bam Valley District ge Kukime kelak kacheube kat tu ngga de lei ze kacheu de lei. Tettibe kam mai ge Manipur Police menai Assam Rifles sipaime ne Imphal New Lambulane area kacheube bam ge Kukime kelak kereu bambe nane ze du nguakeu ze chuna Kukime hezat kiebe bam Kangpokpi District gu relief camp ge kai ne lei ze kacheu de lei. Zai Imphal New Lambulane area ge ai Kukime kelak kereu za hezat kena Kuki menai ngkime kakge kakleube patchu raibe gene chuna riâ chang ze bam chang ku lei ze kacheu de lei. Kagene chi Kukime kelak kereu bamme bau ne sa ze Assam Rifles sipai menai policeme ne penui je New Lambulane area gene Motbung nguatatbe ze nchi chi ne nguatat lei ze kacheu de lei. Penui ki gene tatpat rabe lo ge du penui gu bag teleu ra hangge pehî ze du kedui runne pei lei ze kacheu de lei. Zai Kukime kelak kereu chi ne New Lambulane area ge bamme bau ne sa ze penui gu bag teleu rabe hî pehî kedui runne peibe ziegene penui gu mero kecham chambe penui poni paini sau ze kechak rangkâng documents ramme ze du chige sau gai kam gai ne lei ze kacheu de lei New Lambulane area penui ki ge. Zai chuna ndaigum ze kedeirei lunghang dai ra mei chi ta de lei ze kacheu de lei. Penui dage documents ngga kechak rangkâng ramme ze du chi penui ki sau dia kai kam gai di. Zai penui ki chuna New Lambulane area ge bambe ramme ze du mâ tie mak ngkime ne hemi ne to to ne ra hangge du henum gai de lei ze kacheu de lei. Zai tingtia chi Valley District, Imphal New Lambulane area ge ze tribal Kuki hezatme pelane kelak 300 riâ bam gu lei ze kacheu de lei. Zai hezat kena kakge kakleube patchube gene chu ze pekeu tingkeu medai riâ kechangbe ge kelak kereu bambe ze du chuna sipaime ramme ne nchi chi ne nguatat ze Kuki hezatme kiebe bam ge kai dai nibe ziegene chuna Imphal Valley District kacheube ngkime kiebe bam leine ge za Kuki hezat mâ ngga de lei ze kacheu de lei kelak kat tu. Chipau ziegene tribal Kuki hezatme gu pebau kecham cham zai organisation kecham cham Kuki Inpi Manipurme bau ne Kuki menai ngki mâ bam herua dau lak lui sui dibe ziegene ngkime bambe bam ge Kukime kelak a kat tu ngga dibe ziegene penui za Valley District gene Hill District ze penui hangge administration pungcham ra hangge kie ze demand tew kakedai de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu National Congressme ne Bharat Jodo Yatra latkaibe tingkum kat first anniversary chang dibe chi chang gai ra hangge Indiaram district leine ge wang dai rabe hechitkeu hezie sena mai dezaine Bharat Jodo Yatra bam ra hangge organize tew ze latkai gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Congressme ne ai Bharat Jodo Yatra latkaibe ze tettibe tingkum kum 2022 hechitkeu hezie sena mai ge Kanyakumari gene Indiaram gu Congress leader Rahul Gandhi ne pe gu ziemmena meramme je ngau lu ze tatchu de lei ze kacheu de lei. Zai tat ze kilometer 3970 state Indiaram ge 12 tat tau ze, zaine hezie 130 tat chang gai ze henai kum tingkum kum 2023 keriekeu hezie 30 mai gene Jammu and Kashmir, Srinagar mipi ne tat chang de lei ze kacheu de lei. Zai Maharashtra state gu Congress chief Nana Patole ne sa ze, Rahul Gandhi ne Tamil Nadu, Kanyakumari gene Jammu and Kashmir, Srinagar riak kechangbe pe pi ne Bharat Jodo Yatra tewbe ge kilometer 4000 riak gum ze tat kai de lei ze kacheu de lei. Zai ai Bharat Jodo Yatra pakenabe mâtie mak ze Congress leader Rahul Gandhi ne Gujarat gene Meghalaya kechangbe pe pi ne tat dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram Delhi ge henai kum tingkum kum 2023 Group of 20 G20 Summit Meeting hero bambe ge rei ra hangge kereime sipai mina 1,30,000 lang gai gu lei ze acheu, zai chi runne mak ze country kecham chambe gene leadersme G20 Summit Meeting hero bam ra hangge wangme kai ra hangge du gimi chi kap gu lakbe bulletproof pho 20 ze du pemi crore 18 mi keda gai gu lei ze du kacheu lei. Zai chi G20 Summit Meeting hero bambe ge kereime rei ra hangge sipai mina 1,30,000 lang gai rabe ze Indian military zaine Delhi Police zai paramilitary forceme lei ze kacheu de lei. Zai Delhi cities chi G20 Summit bambe cities pe bam za sipai ne reikam gu lei ze acheu, zai chi runne mak ze Delhi border heram nrai ze du bun gu lei ze kacheu de lei chipau G20 Summit Meeting hero bambe ting ge. Zai Indiaram ge ai G20 Summit Meeting hero bam rabe ze wang dai rabe hezie 9 gene 10 hechitkeu riâ bam gu lei ze kacheu de lei. Zai ai Indiaram ge G20 Summit Meeting hero bambe ge leaders mina hangna Russian gu President Vladimir Putin benai China kedei gu President Xi Jinping za wang mak gu lei ze du rangchi chiak kai de lei. Zai Assam Dima Hasao District, Mahur ge Mpoi Youth Club, Mpoi henariame bau ne wang dai rabe chitkeu zie 12 gene 13 lung ge ze, miba ne kepei ze kantabe one day inter village volleyball tournament ze Mahur field ge lekai gu lei ze kacheu de lei. Zai chige registration fees ze 1900, zaine winners ge 2000, zaine runners ge 10000 lei ze kacheu de lei. Aipau peireigene nang ne neusi gai ra hangge nang lei dizaine contact number ze du pei gai lamui 9678774231 benai 8474099477. Zaine kat chi ra hangge registration tew ra hangge pehî na langbe ze wang dai rabe hechitkeu hezie 12 mai lei ze kacheu de lei. Aigene namai hechitkeu hezie 4 tingkum 2023, hemamai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze ta de lei.